Vous avez votre Liban, et j'ai le mien. Vous avez votre Liban, et j'ai le mien. Vous avez votre Liban avec ses problèmes, et j'ai le mien avec sa beauté. Votre Liban est un nœud politique que le temps essaie de défaire, alors que le mien, ce sont des collines qui s'échappent majestueuses et imposantes vers l'azur du ciel. Votre Liban est un problème international, ballotté par les vagues de la nuit, alors que le mien, ce sont des vallées calmes et envoûtantes. Sur leurs versants vibrent les sons des cloches et les chants des rivières. Votre Liban, ce sont des communautés et des partis. Le mien, des enfants qui escaladent les rochers, courent le long du ruisseau et lancent leurs ballons sur les grandes places. Votre Liban, ce sont des discours, des conférences, des discussions, alors que le mien, c'est le sifflement du merle, le bruissement des peupliers et des chênes, et la répercussion de l'écho des flûtes dans les grottes et les cavernes. Votre Liban est un mensonge qui se cache derrière une intelligence empruntée, une hypocrisie qui se dissimule dans un habit de tradition et de snobisme, alors que le mien est une vérité simple et nue, qui ne voit dans un bassin d'eau que le reflet de son visage tranquille et de ses traits détendus. Votre Liban, c'est des lois et des articles sur du papier, des contrats et des actes dans des cahiers, alors que le mien, c'est une connaissance instinctive et inconsciente des mystères de la vie et un désir qui frôle, dans un état de rêve éveillé, les frontières du monde invisible. Votre Liban est un vieillard qui se tient la barbe, les sourcils froncés et qui ne pense qu'à lui-même, alors que le mien est un jeune homme qui se dresse comme une tour, souriant comme l'aurore et sensible aux autres comme à lui-même. Mon Liban à moi, c'est un homme qui s'appuie sur son bras à l'ombre d'un cèdre, coupé de tout, sauf de Dieu et de la lumière du soleil. Votre Liban, ce sont des ports, des postes et du commerce, alors que le mien, c'est une idée lointaine, un sentiment ardent, une parole divine que la terre chuchote à l'oreille du cosmos. Ce sont des rassemblements autour du feu, les pures nuits de neige dans la majesté des tempêtes. Votre Liban se sépare tantôt de la Syrie et tantôt s'y attache et ruse des deux côtés pour aboutir dans l'entre-deux. Le mien ni ne s'écarte, ni ne s'attache. Il ne connaît ni suffisance, ni suggestion. Vous avez votre Liban à vous. Moi, j'ai le mien. À vous, votre Liban et ses fils. Et à moi, le mien et ses fils. Que pourra-t-il bien rester de votre Liban et de ses fils dans 100 ans? Dites-moi, qu'est-ce que vous laissez pour demain, sinon querelle, falsification et apathie? Croyez-vous que le temps garde en mémoire la fourberie, la flatterie et la fraude? Croyez-vous que l'éther emmagasine dans ses poches les fantômes de la mort et les souffles des tombeaux? Imaginez-vous que la vie voile sa nudité de haillons usés? Je vous le dis, et la vérité m'est témoin. Le moindre plant d'olivier enfoncé par un villageois au pied du Liban est plus durable que tous vos travaux et vos exploits. Je vous le dis, alors que la conscience de l'existence m'écoute. La chanson de celle qui ramasse les légumes entre les plateaux du Liban dure plus que tout ce que dit le bavard, le plus considéré et le plus puissant parmi vous. Je vous le dis, vous ne valez rien. Et si encore vous le saviez, mon dégoût se transformerait en pitié et tendresse, mais vous n'en êtes pas même conscient. Vous avez votre Liban et ses fils. Contentez-vous-en. Pour moi, je me contente des miens. C'est ce qui me donne fraîcheur, sérénité et paix. Vous avez votre Liban et moi, le mien.